Number 1. Kiss. Okay. Gusto ng kiss, correct. Number 2. Aso. Oy, bawal palaka. sound, ah. Frog. Okay, frog, correct. Number 3. Ang daya, may sound, ha? Oo. Wala kang... Ubo. Inuubo. Sa mid. No action! Hinihingal. Nasusuka. Inaasma. Pass. O, pass muna. Pass. Number 4. Rar. Pass. Rar? Pass. Lion. Pass, Tiger. Rar. Pass. Sige. Number 5. Next muna. Mabaho. May naamoy. Smell. Aroma. Smell. Allergy. Makati ang ilong. Ayun! Okay. Correct. Number 6. Belak. Nangaasar. Okay. Nangasan. Okay, balikan natin yung number 3. Uhaw. Naghahabol ng hininga. Bawal yung kamay. Nakikita namin yung kamay mo. Alam mo. Mamamatay. Hinihimatay. Pass. Hinihika. 3, 2, 6, 5, 4, 3, 2, 1. help! Nabulunan. Nabulunan. Hindi makahinga, Di ba? nabulunan. Hindi makahinga, di ba? Nabulunan. Yun yung... Okay, ang team